Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón kissú maincé hoódde, ARSAr legal ham gorédde, officially ham gorédde manúic ín hondin, office hoçé hén hoódde. Aññí ekkán onoráre mesal diyaré buzái, zibá Mistor Dil Muhammod bili hoó, zero point ot asé, gírar háñsar mazé aiyaré manúic óiye baáror delegation ókkol, Japanottú aiyók, Cinattú aiyók, Raciyattú aiyók, Bormattú aiyók. Héndilla añárar koumottú elóm nái de héntolla bóliyaré Ingilícor mazé hotágin buzái dito. Híba manúic furá aámma de asé, pablikor torfóttu manúic uwá tíyaiyaré, de asé síyolor girar ara dóriyaré, síyolor girá dóriyaré, Bormar torfóttu zero point or háñsar mazé ailé Mistor Dil Muhammod hoóde híbaye Allar waste muúntu házir óiyaré fura koumor torfóttu hotágin de asé buzái dito. Tóile aijja manúicor hálot ki óiye? Eto boro nuksan mone goijjé, tuñí adde aññí gorí di félaiyí. Kiyólla? Añárar de asé kualor mazé gulami laká ói giyé de tolla. Fura koumolla bóliyaré Mistor Dil Muhammod sábe ze elóm Allaye híbare diyé, hé elóm loiyaré, Ingilíc elóm loiyaré, hotágin kúllum kala buzái dito de zuwa. Uitará sual ókkol goittó, juwab ókkol ibáye diyaré buzái dito de zuwa. Hé enuggúa maincóre aijja añárar koume dóriyaré ki goijjé, Bangladecór bol loi Bormar plainor uore hótom gorí di félaiyé. Zibá Mistor Muhibullah bili hoiyaré accíl, manúic uwá fura koumor torfóttu accíl de. Híba moró no, onoró no, fura Arkanor Rohingya bái boin zedúkun asé, beggúnor torfóttu híbaye de asé ekkán officially ham goijjíl, fura koumor hókkoré faibólla bóliyaré, fura koum kamiyabir mazé foóñsibólla bóliyaré, fura koum izzot ola óibolla bóliyaré. Trumpor hañsé zaiyaré hoódde, President Trumpor hañsé, aññí Bangladec refugee camp ottú aiccí de, aññí Rohingya Mistor Muhibullah. Toóu aiccí de kiyólla, tamam anjamoré tuñí fura gorí diba bóliyaré aññí acá gorír, toóu híyanolla onoré aññí hoitó aiccí de. Ó mor muhtaram báiyain, añár dil norom de hísab uwá, añáttu sukor faní zozorá aái zagói, añáttu hotá bon ói zagói. Tóile aijja hé manúic uwáre, añár koume, tuñí adde aññí Bangladecór bol loiyaré Bormar plainor uore hótom goijjí ki no gorí? Hoódde legally ham gorédde, híba honnúa, office ín hon decót, héen hoódde yá, e báiyain híinoré buzái diya zadde yá. Mistor Muhibullah sábe honókiyóre duc goijjíl de asé né? Honókiyóre nuksan goijjíl de héen asé né? Fura koumor muúntu tíyaiyaré ekkán officially mamala goríyaré nizor hókkoré faibolla kiyólla self defense murat tákile, decót tákile, self defense or hefazotolla ki lage? Baáre hodún héndilla legally ham gorédde, héndilla manúic hodún lage. Toóu hé hísabe mamala cúndor óil né ze, Mistor Dil Muhammod sábe zero point or síyol dóriyaré zodi enti buzái didde óile, de asé Mistor Muhibullah sábe duniyar e matá de o matá buzái didde óile, ham cúndor óiye né, gór háiye né? Tóile héndilla ekkán mamalaré, yá baade zero point oré hone dóngco goijjé? Bangladecór bol loi Bormar plainor uore tuñí adde aññí hótom gorí di félaiyí. Fura refugee mazé eto boro oin hone dórai diyé? Bangladecóre hátot loi Bormar plainor uore tuñí adde aññí hótom gorí di félaiyí. Arkanor bútore ze tonama tabbe asé, hók jomatoré dei no fare, híte benuwazi tái no fare de hétolla. Lekin hókor jomate hoódde nomazi no óile, lottery no kélaile, asé WY no besile, benuwazi no tákile, tuñí mujahid boni faribá de. Tuñí decór hók ola faribá de, Allaye mon buzí don dibo de. Tuñí zodi beyadob ói zaile goi, tuñí beyadoboré de asé decór girós banaibó né? Toóu alekine báfiyaré Kuran hádisor rocnir uore ki gorá dóijje? Amor bil maruf, nehi anil munkar. Korti raho, morti raho, héen hoódde mori mori gorát táko. Hotá yián bálar hukum, buraittú ruko. Ze tuáñde bálar hukum, buraittú ruká dóijje, refugee táidde geronor bútore, WR ham no goijjó, iman sára moot óibo, zena no goijjó, iman sára moot óibo, lottery no kélaiyó, iman sára moot óibo, kiyólla e hotá yián no fore. No buzó? Tóile benuwazi no táikko, torokus sola fokode kafera, nomasore torok goríya híte kafer. Ar zedún maincé YouTube banodde báiyain asó, Facebook banodde báiyain asó, Facebook or mazé, YouTube or mazé, añár kolima tinoré onorá nocor gorí diba meherbani goríyaré. Becá beci zoruri hotá, forozi hotá. Tóile alekine zettór mazé mana gorér, larái zete gorí fare no fare. Bismillahir Rahmanir Rahim. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allaye hoódde Kuranor pakor mazé, tuáñra zettór mazé añár dinor modot goríbolla lamiba, ze zobinottí tuáñra añár dinor modot goríbolla tíyaiba, zobin híyanor girós banai diyum héen hoódde. Allar nosórot adde modot, Allah razi, tóile har uore? Muúminor uore. Muúmenor corot diya aró Kuranor ayat beca beci asé. Muúmen noó de óile, zetto dilla húrafati gór óiya asé, híin beggíne alekin goillé Mog Bormá loi larái gorí ziti faribó né ze? Kuranor ayat motafek nosurot har uore? Muúmenor uore. "Wa bashshiril mu'minin" hén hoódde ze. Tuáñrare ekkán corot diya giyé, ayat íba lamba asé, mui fori notoñromor, cóta cóti hoói baade Allar ma ki hoiyé hoóbar né? "Wa bashshiril mu'minin." Corot tuáñrare ekkán diya zar, tuáñrattú muúmen ówa foribó. Dhabuli boi goríyore muúmen hoó zaibó né? Lothóri kéloiyore muúmen hoó zaibó né? Tabbére muúmen hoó zaibó né? Munafekore, beimanore muúmen hoó zaibó né? Te ayat íbar mazé ki hoódde Allaye? "Ya ayyuhallazina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Aró lamba ayat asé. E ayat íbar ahér mazé ki hoódde ze? "Wa bashshiril mu'minin." Tóile añárar ulama ókkole Kuranore hól háiyare koumor sínar mazé gólai der né? Noder. Kiyólla? Híte Kuran hádis besiyare hái nofaredde hétolla. Mosóit modrasa besiyare híte hái nofaredde hétolla. Te hól háiyare iín buzái noder. E dhabuli boi besiyare tottú iman nái. E corabi, e zena goróiya, e tabbe, e dase ki nam hoó munafek, beimani goródde hókkol loiyare, tottú iman sára moot óibo tor. Kuranor ayate ki hoó saiya. Hén hoó hotá híin buzái der né? Noder. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "Wa iza taraktumul jihad fasallatallahu alaihi dhul hatta raja'tum ila dinik." Zettót mazé añár ummote zettót mazé forozi laráire eri di félaibo, laráire nogoríbo. Nobuzó? Allah tobarok wa taala endilla zulmoti laanot nazil goríbo de, honó duniyar kunar mazé zetókkal foijjonto firi no aiyé laráir torof, hé tokkal foijjonto manúic ín honó duniyar kunar mazé zaiyóre cánti no faibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.